tsendriky izy kibainareo io aia amizay président république nareo niany 29 mars za volamba tsara kabary Antananarivo Taniandra ampiaka anareo zay milimogno am rano tendraky godrantery sady fa tsy mandry tsisy hanigny anareo président magnetsiketsy biti ndraiky vahoaka anazy Antananarivo tranquille izy raha tadiaviny aminareo fa nazony bois de rose nazony safira nazony volamena na jiaby nazony nambarako anao fa stratégie de mafia j'ai rien contre le pouvoir d'aujourd'hui fa za magnamela la vérité bonjour tout le monde skanian marandraigny koragna raha maromaro voalohany fandehany crédit Madagascar nanonga na Telma na Orange niakatra be olo am Mega niakatra c'est tout à fait normal ino zeny nampanonga Mega nareo Madagascar fitondran-tanjakana nareo mitsy le maminareo mambahoaka ndro nangataka baka na Ameriky amindro namorogno Facebook io fa ampanongegny am dollar atien kamarozany gasy amitsika zany vivre am $1 donc c'est $1 disons $1 maotrino 6000 6500 7500 rakarkara zegny $1 ke nangatany ampanongegny izy io nangatany amzigny tsy maro anareo mahita vaovao ara tsy maro anareo vita mandefa vaovao satria aleo volandendaniagna crédit sitra nivangagna ty jaly mare zareo no fanjakana anareo tianareo be maminareo io mitsy ndro nagnano fangatahagna baka tamindreo créateur ny Facebook io fa nine Madagascar ampanonga tan kara zegny zo teo kony gratuit tsika misy mode gratuit taminany io satria maro loatra zegny vaovao baka Madagascar agny dradragninareo aminay andafy aty dradragninareo dans le monde entier ke rô tsy mila raha io miboaka ke nampanongegny sandany crédit ino connexion nareo zegny edy fandehany donc zegny olo manambola fo zo zegny afaka mizaha vaovao olo manambola fo afaka mamoaka vaovao amin'ny réseaux sociaux anao koa fa tsisy vola anao fa Tuizatsika koragna belatsika edy faregnareo e za fa tsy mipody aminay tapaka lalagna ambilobe tapaka voemara izoma anareo tsy ntotoito izo baka lera liqueur ve mivolagna anareo igny ataonareo tsisy dera ataonareo drabapory raha volagniny liqueur ve jiaby io marigny fa le fagnamoany izy izy magnasasa mare aty manjary tsy tandrignasan'olo firy hifo alahelony razagna alevanareo hono fa ipon tapaka ambilobe rano jiaby nagnodigny taia nagnodigny taia nagnodigny tananany mpanjaka isa on est bel et bien d'accord za tsy mipetraka ambilobe fa za mizaha izy amizanabolagna latsika agnivo tananany mpanjaka isa satria nagnino fa misolelaka karaha ty mare loatra amindreo borzany io ndray mpanjaka eky misy tany ambilobe ao tsy azo diaviny borzany tsy azo diaviny borzany misy tany ao ino raha misy raha jiaby ao evakiegny volamena jiaby safira diama jiaby hamegna borzany nitsangagna razagna ndraiky tsy ignintany matoa fa tsy tianareo raha nambelandreo aminareo alô ndesindreo izy ny potendreo ny ravandreo niaraka amin'ny cyclone nindesindreo fa io ngovondreo satria nareo topo tanàna fa tsy mahay mikarakara raha nambela aminareo raha namezagna anareo alô poteny aia président république navinaty jiro tambilobe to 4 ou 5 jours d'affilée satria nagnino ministre tamizegny to ministre nerena ndraiky angovony tany ty nandeha nagnapoko dynamite tambilobe to fa misy carrière vaovao dynamite napokony to nareo manambilobe mandry fa maty jiro dynamite napokony to nagnabiafagna carrière fa refirefy raha io tamy taogno loso raha io tsy tamy taogno ty fa tamy taogno lasa raha volaniko le dossier de Madagascar nareo boka vola fa nareo kapokapoko zay tsy mikapokapoko zay raha tsy hainareo hainay ety zay tsy skalanao reo boka tsy mitiligna amin'ny sahafa na famafa alignandra mandeha mizaha vaovao aminareo ay tany ambilobe io tany masigny firy place tsy mety diaviny borzany ao firy place tsy mety diavin'olo misy lio maro be fadin-drazagna raha amin'ny tany io fa tsy nasia izy fogno mbo tsendriky izy io tsendriky izy kibainareo io
Ayem za président république naro. Nyan 29 mars za volambatsara kabare Tananarivo Taniandrampiaka. Anaro ze milimogno am rano tendre godrantery sady fa tsy mandry tsisy hanigny anaro. Président magnetsiketsy biti ndraiky vahoaka anazy Tananarivo tranquille izy. Rata deviny aminareo fa nazony Boderos, nazony Safira, nazony Volamena, jiaby nazony. Nambarako anao fa stratégie de mafia. J'ai rien contre le pouvoir d'aujourd'hui. Fa za magname la vérité. Anareo amzay ao mijamo omagno. Nareo zobaka miragna laoko mamy ndray tany odigna tse. Ha? Fidina fa président akory manareo sambave ro nagnano pancarte igny. Zay tsy mela président Rajoely fa ty akory manareo zo mihefogno osaka lavani jiaby ni hefogno. Ha? Lavani na jarisiny etretro tsomboanonga lavani nareo jiaby na hefogno rano. Fidinareo firy? Numéro firy? Numéro ty bonjour bonjour zo kwabe bonjour. Ha? Tsy nafagnampihagna ny vary aminareo ziska niane. Fa tamin'izy mbala nangala point igny nagnano ondragna lakoky izy nagnano onjogno tseky igny baka hitan le monde entier fa magnano marigny président ty nitsanga tongotro izy tayetany dobo igny. Anareo zo côté varatra agny dobo azov zegny solontegna nalefany aminareo agny izy koa fa tsy présent. Firgony zegny vary fanalefany na bateau zegny na amin'ny avion na amin'ny hélicoptère. Satria reo to nagnano propagande igny navita nagnala jet privé. Reo zo tsy afaka magnala jet privé jotsanosy beo zegny aondragna vary. Ahaninareo partagegny magnaraka anosy igny. Tsy afaka. Tsy mety atao location zegny jet privé naovagna propagande igny agnamezagna anareo hany fa anareo zegny ambela mosary ao. No tsy mety tonga zegny koa iavaratra reto. Fa koa ndraiky andehankany amin'ny Facebook. Ifagnasasa amin'ny Facebook. Ro à jour. Tsy mila mise à jour ro. Igny ro à jour mary. Amin'igny. Bonjour zoko Mireille. Tohinigny hely fa foazigny marandraigny baka ro tsy mifoha aby ty. Tsy igny tany izy mahazo atsika ty tsy igny razagna kajo. Razagna reraka tsy mety tontohitry votsika côté ko tsy mety razagna kajo nindesindreo raha namboarindreo fa io ngovondreo io nijaliandreo rango fahavazaha zegny ny maharazagna ny razagna baranao fa tsy mi-existe baka ro io iro navy nangala raha nijaliandreo i pont be ni fasy ny ambily be pont io ndraiky nahito manta non certes izy tanegny je comprends bien. Fandraiky, rano tsy firy, tsy cyclone, tsy tiko. Izy fony toa, imagine un peu, ampiasa betro. Cyclone, io cyclone normale. Fa razagna navy nangalangovondreo. Satria reo fa tsisy fagnajagna. Zegny nagnanaovana izy nagnodigny tananany lakoro isa tsara be mpanjaka isa, baka henjerinareo fa zay hempaka toetry. Ninjoni raha jiaby nagnodidiky toa vozivozy jiaby naondrany. Reraka ro mpanjaka be jiaby amin'ny tany ndraiky tsigny jiaby amin'ny tany io kajo ny tsy fisiagna jeny. Kajo. Tsy mety tonga segny. Alofo, numéro 3. Mbala 5 ans ndraiky tavela. Mbala 5 ans tavela. Za manohigny ndraiky manohigny za tsy contre ranna tsy contre ranna fa mba dinia tsendriky lahaby raha atao teny dinianareo fa tsy igny tany tsy igny razagna izy magnaniky io magnaniky tsy vitanizy magnaniky amin'olombelo jiaby loso mpagnolagna loso adala lo tsisy namonany izy zo mihatra amin'ny fiainagna iky hatria zao nenao mitsabo vary zao fa tsisy raha mety atao vary na tsabonao boko anao zao ndra misy vola lalagna tapaka aie marandi hoaninao vola anao tsy mety hotenao tsy mety haninao anao ka fa tsy stockiny vary tsy stockiny zarizary koa iry siramamy anao fa croiser les bras mampamana rano mafana ry anao manelinely feky manatsontsori mampalahelo tegna mampalahelo io le volainy gasy hoe kila olo tipahiny aombily leny izy avy amitsika io ino nambarako anareo stratégie mafia rata devinareo nana menanareo fa nany pour longue durée izy izy io aia fanjakana maefa zio io 29 mars izy nany zako manandray zany tsidiky za tsy za zany tsidiky fo zegny le nanaovagna filamatra niany hoe fifankatiavana mampandroso firenena fifankatiavana Tananarivo misy ty tany anao tsy mahita amin'ny côté
Tsy hitanao. Ndao lasa foana nareo madagogo. Zao namtsabo mahogo namtsabo jiaby zao tsisy raha mety ravagna. Razagna kajo, razagna reraka. Hanareo magnantadigny matiozatra sofigny nareo tsy maharegny. Fa miraiky ty fahignana nareo aharegny raha volagnin'olo eky. Fa tsy sofigny nareo zao mitandray fa mihatra amin'ny fahignana nareo eky zao nako mety himpody afara eky nareo zao agnapetraka ny maha razagna nareo. Nagnino Rovany Manjaka miadagna jiaby iandregny kolokolony. Mba hino zomba hitatsika faritra zagny mba nihandregny mba namboarigny mba natsaregny. Mba mezana nareo exemple za. Rovany Manjaka miadagna lasa mize atsika koa mba managna rova amitsika agny. Atsika mba misy ntsika ty hoe fomba mpanjakatsika taloha atsika misy la grotte. Atsika raha jiaby complet. Nagnino man tsika tsy atao international fa Antananarivo fa centralisegny. Meko exemple ako nareo tsy mahazondray. Navy Covid 2019 nazy. Tsy zay mazy. Na fody l'aéroport jiaby. Kadiasa tsara za. Na fody jiaby. Tanarivo ny biafigny. Anao mijotso Antananarivo igny. Quarantaine. Anao quarantaine igny anao magnefa chambre anao magnefa haninao. Vola midika amin'ny poso ya, poso Antananarivo. L'hôtel restaurant Antananarivo ndo idirany vola. Anao zo nandeha Nosbe, nandeha Tigara, nandeha Mbanjana, anao tsy mety centraliser Antananarivo. Fais travailler le coco là. Centraliser nyo. Na vola nazondro tam Covid igny. Na rozo fa mivavaka mba avy Madagascar choléra. Choléra koa na Madagascar koa centraliser Antananarivo koa vola. Midriky vola Antananarivo Côtier yo fa mitsolopolopy yo. 98% Nosbe potiky. Ni boaka am vovô réunion première. Nefa Nosbe c'est une île touristique. Donc tsisy diany vazaha aminareo agny koa agnatin'ny 6 mois 7 mois ato fo Hara io tsy voamboatra ny fanjakana betibetiky, nday nareo tapitanatsy voamboatra betibetiky. Fambara koa nareo, choléra baka fa mayoty. Choléra io koa navy Madagascar, ravoravo koa reo amizay magnano karaha ty satria hidriky koa vola Antananarivo. Hatria tsy mety centraliser Antananarivo koa. Ni fody raha jiaby magnamboatra bateau Nosbe. Nefa Nosbe tsika tsara be fa ry nosy, ry ranomasy. Kary nisy Vandamo. Mamaza fa nagnareo aux élèves rey. Ty nantsy efa sanjy ty. J'ai déjà mis maman. Vous c'est comme patron. Je vous en prie mon petit poussino. Na to karakori. Na fody Vandamo. Na fody rek lalagna mandeha Mardokary. Pagnamboatra bateau plaqué rony. Nangala koa donné Pagnarivo. Na fody. Nandeha na centraliser Antananarivo zao miasa bateau fa Antananarivo tsisy ranomasy. Karakory mataonao andeha hiasa bateau ngamboatra bateau iagna anaovanao GC. Lalagna Tamatave ty hitatsika lombolomboany biby be moara lalagna Tamatave. Lalagna Tamatave 72 heures anao zao baka Antananarivo ndeha Tamatave. Nefa lalagna ataonao agnatin'ny 10 heures, 9 heures, 7 heures. Izo 72 heures. Kokona rosa ampiasaigny. Numéro 3 fo. Satria stratégie mafia, ino zay le stratégie mafia? Satria zegny fahitandreo nareo fa zatra jaly. Anareo fa zatra tsy mihina. Ke anareo koa fa voa varaka poka raiky, anareo fa mihina, fa tranquille saignareo. Hatria anareo fa zatra jaly. Ke raha mahazatra anareo fa zanareo. Antananarivo koa fandrasagna vola. Isaka semaine mandrasa vola reo. Magnampy reny sahiragna. Tsy asa créegny baka olo igny miasa mongovonany fenao fa isaka semaine misy fandrasagna vola Antananarivo. Akoty agny tsisy fandrasagna vola amin'olo sahiragna zay fa Antananarivo misy. Barako anareo. Nareo tsy mahay io baka. Fa misy quartier fa andrasagna vola isaka semaine. Mila reo mahazo varaka poka reo satria Antananarivo la plupart n'olo mihina mitsopigna amin'ny poubelle. Reo fa zatra. Fa reo koa fa nahazo raha hely niany bo mare koa mama savandreo. Obligé reo mpo satria nagnamia reo ty satria ty fora tadiavindreo. Ireo fa tsisy avenir. Avenir zay tsisy. Comme koa mbola mandinika avenir agnatsara ny mombanao mare. Oui. Fa reo olo fa tsisy avenir fa nindreo zegny nihitany any hoanigny niany. Reo tsy avenir zay fa tsy laindreo. Ireo tsy mijery feky avenir zay fa ino hoaniko niany, hitako niany point amaraiky eka koa io. Ke igny amizay zegny stratégie andesin'ny mpitondra mitondra amin'ny andra zio ty. Fa ninany ndraiky tarankanany ry zanakanany ndraiky ataony lava des années. Fa nindreo fa tsisy avenir igny zegny tsy rarahany.
Hapetrany am plastique andro igny fo rô. Plastique andro igny fo pitandro fa efa tsy voany eky.